Araq HP. Wah, sedrop inget ojok janjin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu hakul yakin dan tetu niki akan tersampai. Yan tebe. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Ya manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti dan pasti tuwaffawna, kalian akan ditepati janjinya. Ditepati napi saq munggaweq. Ujurakum yaumal qiyamah. Upaq saq munggaweq eleq bawon dunia. Namun Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik maraq niki, ndaraq yaq pelih, ndaraq yaq bengkok-bengkok wah niki tepeng, insyaallah nggih. Allah bejanji, yang tebeng surga pasti tebeng surga. Niki cara bangkitan kejenuhan ketika kita ibadah. Aran manusia sami jamaah mun ibadah niki araq jemun masih. Araq jemun. Yang kau tesuruh sabar. Telu tau tesuruh sabar. Napi ende paran niki maksiat, kance sabar ileq ibadah. Seketelun sabar ileq musibah. Maksiat, sabar juluq penjara ate, juluq penjara awak leq dunia niki aden saq ndeq sentuh sarang maksiat. Sekedue, sabar, sembahyang bilang jelo, puase sekali setahun, suruq napi aran niki gaweq sunah, sabar. Yen ta jari dengan beriman. Seketelun terhadap musibah, mati senine, keluarge, sabar, mule entat irup. Jari telu niki ujian manusia. Laguq saq paling beleq pahalen adalah sabar menghadapi maksiat. Sabar tahan diriq teleq maksiat. Ie paling beleq derajatan manusia niki. Alahan saq lain. Pacu sembahyang, pacu puase, sabar, gaweq, masih kalah isiq entah saq tahan diriq ndeq gaweq maksiat. Oke, jemaah bini nggih. Jarin tiang pelungguh sami di dunia niki adalah ujian bagi orang mukmin. Itu suruh sabar. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh maraq niki? Karena kita bukan tempatnya di dunia. Dia tak kekal di bawah dunia. Insyaallah lemaq ileq akhirat. Nah, mutuah taun saq telu niki tesuruh sabar, pahale total, derajat total, sami jamaah nggih. Laguq ndeq sabar, jaq sai ya bet pahale, sai ya bet derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh kita menapi aran niki mencari muka ileq Tuhan niki sami jamaah. Ndeq saq manusia doang tau cari muka nggih. Allah Ta'ala tau cari muka. Berembe entat laguq yat saling senjuluq leq ibadah. Ai aku paling julun tame ojok masjid. Aku ya paling julun taek bejumat. Aku paling julun ngebang. Nah, nikilah maksudnya, nggih. Bukan kita hanya di dunia saja. Dunia ja dunia, wah engkahan, nggih, tidak akan berlanjut. Bedue atasan, tao cari muka laguq begenti malik atasan niki engkah tao malik ni. Nah, itulah yang namanya dunia niki, nggih. Wa idza ahsasta min nafsika mailan ilal mukhallafati au iltifatan ila sayyiati faruddaha anha bisautil khauf. Mun merase condong ojok pelanggaran, gaweq dose, atau lebih condong ojok saq lengeq, maka kembalikanlah kepada siksen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sandeq ya gaweq meni, meni janjin Allah, meni yat mauq eraq ileq akhirat. Andeq ya maling, andeq ya akan barang riba, andeq ya napi yang teparan niki zina, andeq meni yat mauq. Dan itu pasti, nggih. Jari ingatun bahwa tinju meni, meni, meni ya susah teraq ileq akhirat. Muq ndaraq aran sogoq-sogoqan, ndaraq aran lobi-lobian ileq pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ileq dunia ja insya Allah taut nyogok sami jamaah nggih. Mun ileq akhirat jaq puteq-puteq, saq bereng-bereng. Jelas nggih. Saq salaq-salaq, saq kenaq-kenaq. Nah, itulah bedanya dunia kance akhirat. Nah, sai-sai saq tepetakut siq janji, siq siksen Allah, muq takut. Manusia nike takut. Araq idap geget leger ngerejet baduk nggih. Berarti masih bedoe sinyal nike. Masih bedoe sinyal. Masih araq peririq lah mun. Laguq mun wah manusia niki berembe-rembin tamiaq pengaji petakut biase doang jaq susah niki jaq wah. Telang sinyal niki ye saq susah niki sami jamaah peririq ye. Menon tam bacean, napi aran, siksaan dengan gaweq semeneq-meneq daraq idap ngerejet jaq, ye saq tetutup wah niki nggih. Perlu malik terisaq nadin saq araq sinyal. Begetar sekediq. Berembe-rembe tam pengaji din araq beruan takut, jaq ye saq susah nike sami jamaah. Wah mate, wah niki ibarat HP, wah tutup toleng, wah ndaraq bon kawih. Namun masih takut niki jaq berarti araq, napi aran sinyal, araq magnet lah sekediq nggih. Alhamdulillah, mun tiang pelungguh sami takut legar saq tetiur siksaan niki, insyaallah masih tau nggih, sinyal niki masih araq. Wa qala wa iyyaka wal wuqu'a fi ma waqa'a fihi ba'du syatihi minal istihanah bi sya'nil jannah wan nar wa 'azzim ma 'azzamallahu wa rasuluh. Maka hindarilah bagimu jatuh kepada orang-orang yang menghina surga dan neraka. Artin din percaya bisa. Surga tie unin mbe jaq taoq misal unin, tetu jaq araq atau neraka tie. Nah, itu termasuk orang yang istihanah. Napi kenen istihanah? Orang yang menghina, mun remehan, mun napi aran niki hinaan, wah, noloq. Nah, itu perlu napi aran niki, manusia niki hati-hati, nggih. Mun wah Al-Qur'an ilen dateng nike sami jamaah, ie mut oloq-oloq, ie mut remehan, ie mut gampangan, ini sugul leleq agama. Kenapa? Karena Al-Qur'an niki sekeq huruf doang mut ingkari, oh ni ye ndeq huruf anu ni, ni ndeq ye ni, ni. Nah, itu merupakan kekafiran. Sugul lagi sekeq kalimat, sekeq ayat, satu huruf pun Al-Qur'an niki diingkari, luar dari agama Islam. Ye ampun napi-napi hukum saq dateng leq Al-Qur'an niki kanggo remehan. Marantan perintah sembahyang, puase, Al-Qur'an doang len dateng niki. Aqimis shalah, napi aran, puase endah. Ie mut remehan hukum, ndeqn wajib ie uni. Ndeqn wajib sembahyang, ndeqn wajib Ramadan, puase. Sugul wah niki karena mengingkari kebenaran Al-Qur'an. Ye ampun mele hati-hati masih berucap gitu. Kenaan manik, maraq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araq dengan no kelemaan Islam, asar kafir. Nani Islam lemaq arun kafir, ndeqn taon diriq. Karena ucapan, perbuatan, ate niki, ye langan sumber dengan no sugul agama Islam. Ucapan sebaruq niki, wah, menghina atau meremehkan niki, atau tidak meyakini yang wajib itu wajib, sunnah dia ni, atau ndeq kanggo tinggalan dia. Sembahyang misal, itu harus hati-hati. Yang kedua, perbuatan. Dengan no ini murtad gara-gara perbuatan, sembah patung, sembah lolo, sembah napi jaq. Yang ketiga adalah iktikad, keyakinan. Dengan yakin peduaan, apa ya, pesirik niki, itu adalah dosa yang tidak bisa diampuni. Karena Allah Ta'ala niki sembah sopoq, sekeq. Ndeqn kayun due, telu, antuk sopoq niki sangat saq ndeqn kayun siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sopoq, wah, sembah sami jamaah, ndaraq lain. Nah, wa'lam lillahi li'annahu rabbuka wa anta abduh, was'alhu an yudkhilaka jannatahu wa an yu'idzaka min narihi bi fadlihi wa rahmatih. Dan ketahuilah, Allah itu adalah Tuhanmu dan kamu adalah hambanya. Mintalah kepada Allah itu untuk memasukkanmu di dalam surganya dan menghindari dan mengangkatmu dari nerakanya. Bifadlihi wa rahmatih. Ia menyebut si ulama niki dengan kemurahannya atau anugerahnya dan rahmatnya. Ndeq kena dengan bi'amalih. Ndeq surga nu dengan amal. Ndeq bebase ulama niki, karena surga itu dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempertegas dalam hadisnya, "La yadkhulu ahadukum al-jannata bi'amalih." Tidak masuk surga salah satu di antara kalian dengan amalnya. "Wala anta ya Rasulullah, wala ana." Pelungguh mendah, berembe Rasulullah, napi simaq tame surga? Oh, aku masih pade. Tidak masuk surga dengan amalku, kecuali Allah memberikanku rahmat. Nabi pun bebase maraq niki, kaling ite kelas-kelas teri lah uni bisa menjamak. Dengan rahmat Tuhan doang siq tame surga. Laguq dengan syarat, basen Imam Ghazali, harus kita mengambil rahmat itu dengan amal soleh. Rahmat Tuhan setiap tame surga laguq menjadik jaq niniq bae kena jalur maraq niki. Berembe enten bait rahmat Tuhan niki dengan amal soleh. Ye langat yaq mauq nggih. Berarti ada hubungannya. Tapi tidak boleh kita meyakini dengan amal kita. Tetap dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in qala laka syaitanu la'anahullah, innallah subhanahu wa ta'ala ghaniyun anka wa an amalik. Mum teganggu isiq setan, basen ulama niki, Allah no ndeqen butuh ojok amal. Entah sembahyang niki ndaraq manfaat ojok Allah Ta'ala. Entah mesaq gaweq dose ndaraq mudarat ojok Allah Ta'ala. Napi uni jawab, "Faqul shadaqta." Kenaq, kenaqan setan niki uni. Kenaq uni beganggu. "Walakin ana faqirun ila fadlillah wa ilal amalis shalih." Kenaqan Allah niki ndeqn butuh ojok sembahyang, ndeqn butuh, ndeqn mudarat isiq maksiat. Laguq tiang pelungguh sami adalah orang yang butuh kepada rahmat Allah dan amal soleh. Manusia butuh sami jamaah Allah Taala jaq ndeqn wah kurang kemuliaan. Selapuq dunia niki yan maksiat masih di dalam mudarat ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Atau selapuq manusia niki pacu ndaraq untungan masih ojok Allah Taala. Mun masih mudarat, masih untung isiq amal ibadat, bukan dinamakan Tuhan. Karena Tuhan niki ghaniyun anil alamin. Ndaraq taun butuh ie aran Deside Allah Subhanahu wa Taala. Mun ite manusia, jaq manusia wah aran selapuq taun butuh. Piaq bale empuh tukang. Napi malik iat, napi aran mangan ngenem paye tiaq bekelaq kembe juluq butuh doang selapuq nggih. Nah, jarin setan niki beganggu. Kembeq meq sembahyang sejuaq Tuhan ndeqn butuh leq sembahyang. Kembeq meq takut maksiat sejuaq Allah ndeqn yaq mudarat unin setan. Kenaqan setan niki unin beganggu. Laguq ite sebagai manusia, ye butuh ojok amal soleh kance rahmat Allah Subhanahu wa Taala. "Wat-ta'atu tanfa'uni wal ma'siyatu tadurruni, bidzalika akhbarani Rabbi fi kitabihil aziz wa ala lisanihi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Fa in qala laka, "In kunta sa'idan 'indallah, fa innaka la mahalata tasilul jannah, sawa'un kunta ta'ian aw 'asiyan. Wa in kunta syaqiyan 'indahu, fa sawfa tasiru ilan nar, wa in kunta muti'an." Napi unin endah setan? Mun jari dengan saq selamat, unin nggih. Selamat te mele dunie juk akhirat. Mun tetu wah tetulis unin setan niki. Mun tetu tetulis jari ahli surge, am jari ahli surge. Kembeq em yaq pacu. Kembeq em yaq ndeq maksiat. Maksiat bae unin setan. Ndeq sembahyang-bahyang. Mun tetu tetulis jari ahli surge. Laguq wah tetu em tetulis jari dengan saq celake, ahli nerake. Jari apaq am yaq pacu, unin beganggu setan niki. Fala taltafiti ila qaulihi. Fala taltafit ila qaulih. Ndeq endang laloq napi saq unin saq beganggu setan. Lianna amras sabiqati ghaibun la yattali'u alaihi illallah. Wa laisa li ahadin min khalqi fihi syai'. Entah saq wah tetulis sami jamaah jari ahli surge, ahli nerake niki masalah yang gaib. Hanya Allah yang mengetahui. Ndaraq manusie taon dengan ni ahli surge atau ahli nerake. Sampai-sampai sahabat mengatakan, "Saya pun tidak akan pernah aman," bahasa nggih. Ndeq taon kelaiq bahasa sahabat niki. "Saya akan merasa aman jika kedua kaki saya, kedua nae ndeq no wah tame ojok surge, jaq wah aman." Wah tu. Maraq misal lalo dengan bekapal niki. Masih pesen-pesen tiket, berarti ndeq mat jaq lalo taek kapal niki. Lalo wah tame ojok kapal niki, jaq. Wah tame wah niki, wah mauq kursi. Nah, wat ta'atu adallu dalilin ala sabiqatis sa'adah. Berembe tetaon dengan nike seloloq jangke surge. Wat ta'atu, bahasan ulama niki dengan ketaatan. Ie paling dalil saq paling beleq niki bahwa orang itu akan dicatat menjadi ahli surga. Ndeq jaq taon sami jamaah laguq, ie bahasan ulama niki, "Wat ta'atu adallu dalil." Adallu dalil. Mun pacu dengan niki, ie wah jari tande dari dalil bahwa orang itu dicatat orang yang bahagia. Nah, berarti wajib jaq pacu jari ini. وما بين المطيع وبين الجنة إلا أن يموت على طاعته. Di antara orang yang taat dan surga itu ialah kematian. Mati juluq, ya ampun tame surga. Namun sebaliknya, والمعصية أدل دليل على سابقة الشقاء. Dan maksiat nike, para hadirin hadirat, sebagai dalil yang jelas akan orang itu menjadi orang celaka. Nah, mbe peleq mangkin niki, meleq jari dengan saq bahagia atau celaka? Taat atau maksiat? Dua pilihan sami jamaah nggih. Nah, tergantung tulak ojok kepribadian masing-masing. Mbe saq peleq, mbe saq mut. وما بين العاصي وبين النار إلا أن يموت على معصيته. Antara orang yang maksiat dan neraka itu adalah mati. Mati juluq, ya ampun tame neraka karena maksiatnya. Mudah-mudahan selapuq nggih terus tebeng istiqomah jari dengan taat, jari dengan patuh. Karena kalau kita napi aran niki, dunia niki, mut ya jadik misal, jadi saq umur niki berarti ndaraq kene kediq laloq umur tiaq jadik, kediq laloq engkah tiaq maksiat. Ande tiaq kekel misal di dunia niki araq tadah. Laguq karena umur yang 100 tahun lah paling maksimal ande tebeng, itu pun sangat sedikit dibandingkan di akhirat nanti. Sekediq, wah, ukuran di dunia niki mun 100 tahun dibandingkan di akhirat. Namun ndaraq tadah ndeq, ya, napi aran niki pacu nggih. Mbe? Mana ada pekekel? Badeq eke. Saq ndeq kekel doang, oh, jadik. Apalagi nak kekel. Nggih. Nah, buka sekediq juluq nggih niki masalah amal ma'ruf nahi mungkar. Jari niki merupakan syarat basen ulama, amar ma'ruf, amrun bil ma'ruf wa nahyun an munkarin. Syarat orang itu mendapatkan predikat menjadi umat yang terbaik. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر." Syarat dengan niki jari khairul umam, basen ulama, harus dia amar ma'ruf nahi mungkar. Kita harus mempraktekkan amar ma'ruf nahi mungkar. Dan nike, napi aran, kesulitan leq zaman mangkin nggih, karena napi unit para niki undang-undang, karena penoq siq tesekoq mangkin nggih. Jadi, ya ikuti undang-undang niki, laguq tetap kita harus amar ma'ruf nahi mungkar. Qadral istita'ah, sesuai kemampuan kita. Ndeq saq lolos laloq, ndaraq laloq, napi istilah, kecemburuan leq dengan saq maksiat. Berarti mun ndeq cemburu leq dengan saq gaweq dose, ndeq gedek, ndeq napi aran niki, kita ini adalah orang yang dayus atau tidak cemburu, tidak peduli di agama Islam. Nah, hadirin hadirat, basen ulama niki, "وأول ما يجب عند مشاهدة المنكر." Pertame saq wajib, saq harus lakuan ketika melihat yang namanya mungkarat, at-ta'rif wan nahyu bi lutfin wa rifqin. Solah ente tajah niki nggih, bukan langsung-langsungan kitik, langsung empuk kan nggih. Tapi bahasa ulama at-ta'rif, kita memberikannya gambaran. Napi ini adalah penjelasan. Wan nahyu bi lutfin wa rifqin, dan melarangnya dengan lembut dan halus. Fa in hasala dzalikal maqsud wa illa intaqala minhu ilal wa'zi wat takhwif. Lembut entat gaul, lembut entat peringatan, solah laguq ndeqn mele bae tebalaq. Malik kan doang ulang, ie ampun pindah ojok peringatan saq kerasan sekediq. Takut tu. Beng uni-uni saq berat-berat niki. Nah, kedue niki nggih. Nah, saq ketelu, mun ndeq tao, mun ndeq iniq bae, mubasyaratan taghyirul munkari bil fi'li, dengan perbuatan, dengan memberikannya pelajaran empuk ke, lalu tidak sampai menghilangkan jiwa, nggih, ndeq sampai mati kitik manusia, nggih. Salah masih niki. Berarti pukulan yang memberikan efek jera atau pelajaran niki, nggih, adeq saq engkah. Nah, laguq mangkin niki manusia napi aran niki diberikan ujian, nggih. Mele peringet laguq ite ndeq tuah gaweq. Mele besuruq laguq ite ndeq tuah gaweq. Nah, niki agak berat, nggih. Bahasan ulama, "Yanbaghi lil insan an yakuna amilan bima ya'muru bih." Pegawean saq mun suruq niki harus nie bejulu gaweq. Niki paling solah sebenarnya. Ndeq suruq dengan besedekah, ite besedekah julu. Ndeq suruq dengan lalo napi aran niki gotong royong, ite buat milu gotong royong. Nah, itu paling solah. Mendahului perbuatan yang kita akan menyuruh orang itu. Niki mulie niki. Mujtaniban lima yanha anhu. Mut hindari pegawean saq lengeq, saq mut balaq. Mangkin ite balaq ngenem laguq ite bilang malem ngenem. Dang niki jaq ndeq cocok. Ite balaq dengan botoh laguq ite paling kuat botoh. Nah, itu ndeq nyambung jari nggih. Anden dengan niki bejulun begawean, mau besuruq, tenang, idap ate, lega, atau bebalaq, ndeq wah gaweq pegawean saq haram, besuruq, hamut balaq niki, lapang idap bebalaq, laguq mut maraq baruq, ndeq tuah gaweqan besuruq, mut balaq ite endah mut gaweq niki jaq saq. Ndeq bagus idap ya bebalaq atau besuruq. Napi bahasan ulama, "Wa hadza huwal afdalu wal aula." Ie saq paling solah maraq baruq niki sami-sami. "Wa illa fa 'alal insan an ya'mura wa yanha wa in kana ghaira 'amilin bima yad'u ilaihi." Laguq araq masih langan bau nggih. Araq sopoq ulama base masih, dakam ndeq wah gaweq, suruq bae. Dakam wah gaweq, pegawean selengeq niki, balaqan bae. Bau, base ulama. Laguq saq paling solah jaq, saq baruq. Gawean, besuruq, bebalaq, ndeq tuah gaweq. Nah, niki jaq top, wah niki nomor wahid, nomor sekeq. Nah, takut kita kena nih, terlebih-lebih orang yang alim niki luar biasa berat anu nih. Fa innal alima alladzi la ya'malu bi ilmih wa la ya'allimuhan nas akhassa halan. Orang yang alim tidak beramal dengan ilmunya dan tidak mengajarkan manusia, itulah keadaan manusia yang paling jelek dan paling keras iqab siksaannya nanti di akhirat. Berat niki sami jamaah nggih. Ya ampun. Orang-orang yang berilmu niki memegang amanah besar nggih. Berat. Paling julu ulama ya tempuh niki. Ya ampun, saq lain. Paling keras endah. Nah, sehingga berhati-hatilah para-para ulama niki. Saking sopoq ulama araq saq napi aran niki di Mekah takut ten meruq tu. Ndeqn bani meruq tu kembeqn, takut gaweq dose, base. Iraqan leq luah tanaq haram. Iyalah keitiqin para ulama selaeq niki dengan melen bale leq tanaq suci. Sopoq ulama jaq melen sugul karena takut gaweq saq lengeq-lengeq. Iyalah hal-hal yang kodeq-kodeq pun para ulama itu menghindarinya. Nah, itu mangkin niki nggih, berembe entan ada saq apa yang kita kerjakan, suruh itu sudah kita kerjakan. Napi saq mut larang, itu gaweq. Nah, niki saq mele praktekkan. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعلنا من أهل ذكرك وأهل شكرك وأهل عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله.